Thwngrwngni thwnglaimung kahamno choli tongo tabuk Tripura hasteo. BJP party kendro tei hasteo hapang tongmani yagulobo hamkraini samung khlaio hwnwi sawi tongphano hamkrai wngya hwnwino lukurokno hamkrai khlainani kok rwui tabuk joining rwui tongmani koktwma. Koktwmao kasai phaikha Srirampur ADC village ni chairman Omor Debbarma songrok khorok dok khorok sni hai khaiwi achomsa BJP party office o phaiwi joining rwphaimani koktwma. O koktwmao srai srai kheno Omor Debbarma sai khwna rwkha, kami amchaini lama, twi, current rokno waisni, waire waisni koi bwlai rimani yagulobo samung sanction wngya Tipra Motha o tongwi. Tabuk BJP party khlaiwi o samungno khlai nai unai mado manno. Amo hai kheno amjok lai chanai nainani bagwi ongkhorwi lukurokni bwskango phunuk phano hamkrai khlai tongo, sabka saath sabka bikas hwnwi sawi tongnai borokbo hamkrai wngya hwnwi Tipra Mothano sejalai tongmani hapang bodol kaisani bisingono. Omo hai jorao khorok sni voter manmani baini belai khe khatungjak BJP ni GS Bipin Debbarma tei Montri Bikas Debbarma song. Borokno lamsogwi party office o bana yapharwi khatungjakmani koktwma. Omor Debbarma bo VC chairman twtwi phano bubagrano hamjagwi tongo, Tipra Mothano simi maya karkha hamkraini bagwi. Haikhe tabuk hamkrai khlainai hapang, sabka saath sabka bikas hwnwi hapang khlai tongmani yagulo bo Tipra Motha bai alliance wngwi tongmani yagulo bo hamkrai wngya wngwi tongo khe tabuk BJP party o thangkhe o hamkrai samung mada manno? O swngmung tabuk hati kami hachuk hatai rogo guri guriwi tongo. Tabuk naithai Omor Debbarmano je samung kamini khlaina tongmani khlaida mano, abono naisilai tongo lukurok. Hambai joto media takhuk songno. Ani mung khe Omor Debbarma. Ang bortomano Omorpur 45 assembly bai khopjak Srirampur ADC village ni VC chairman tongo. Tei oro ang simi ya, oro ani je monitoring committee ni member bo tongo, chini takhuk Topon Debbarma, tei chini primary committee ni member chini takhuk Biswajit Debbarma bo tongo, tei joto chini oro Srirampur bising joto Tipra Mothani je tangnai borok jotono sikla, ang bo sikla, jotono sikla. Chwng je bubagrano hamjagwi chwng samung tang phaimani je dopha dopha hinwi. Kintu o jaga o Tipra Motha o kuno party ni kuno rule kwrwi kha, jotono jani muchungtwi samung tanglaio. Tei chwng jehetu VC ni, chwng grass level o samung tangnai, chwng ward wise, para wise chwng samung tangnai. Para o jodi develop wngya hwnkhe, chwngno no swngo, kintu chini EM, MDC, MLA rokno to para ni borok kebo siniya, chwngno sinio. Kintu chwng o public ni kok twi borokni demand bai chwng jodi para no develop khlaina thangna hwnkhe para o besibak jwngjal hwnkhe tamo lama, twi, current. Hwnkhe bridge. Chwng o bridge, lama, current rokni bagwi, twi rokni bagwi thangkha ba chwng chini je ADC ni je chwng borok man, o jaga chwng thangwi kwbangma application chwng yapharkha. O yapharmani bisingtwi phano chwngno tabuksa porjonto chwng 4-5 bosor dhori chwng riwi tongo. Tamo culvert ni hindi, tamo CC road ni hindi, tamo bridge soling ni hindi, tamo current ni bagwi hindi, mungsa chini amchaio development kwrwi. Haini bagwi chwng je siklarok chwng jotono kha walaikha phaidi, ai chwng parao chwng hinjak tongo, kutukjak tongo. Kintu chwng je hinjakmani chini EM, MDC, MLA to nukya. Chwng bo ang Tipra Motha yakar phaikha mane bubagrano hamjakya amtwiya. Chwng bubagrano jothesto hamjago, tabo hamjago. Chini thwiyasak, chini siri sitini, chini je Tiprasa bo joto bubagra hamjagwi thangnai. Chwng Tipra Motha khainarok simi bubagrano hamjago amtwiya. Chwng tini join khlaikha, chwng Tipra Motha o tongmani Tipra Motha yakarwi BJP o hapaikha. Kwbangma borok chini ukologo tabuk comment hamya rwnai. Je norok bono siyawi ahai se chwng kwbangma Chwng 5 bosor dhori chwng Tipra Motha khai phaijak, Tipra Motha bisingo boma hai choli tong, norok ulo nungnai, tabuk nukglak. Tipra Motha o bubagra simi si kubui, chini bubagra no bade Tipra Motha tei kubui kebo kwrwi. Aini bagwi chwng chini para amchai kuno develop kwrwi, aboni bagwi chwng jotono siklarok, sudu chwng siklarok simi ya, tini tei oro buri rok bo phaina tongmani, bura rok bo phaina tongmani, kintu hor wngmani hinwi chwng borokno omo khlaikha, chwng boro 12-13 jon aswk phaisio, chwng bwskang salo chini Srirampur VC amchaio chwng kotor khai prai 100-150 family no twi chwng joining program khlaina thangwi tongo, norok jotono nungnai, aboni pore chwng ang comment rinai, tabuk tini joto usukno jotono no khulumkha. Nini constituency o ADC ni elected member sabo tei a member khai norok kuno application rw. Tripura Pradesh ni karjaloyo, ekal state office o, jeta joruri bhitti o chini media bondhu rokno chwng ringmani karon wngkha. Norok nukha na ani je debra glass ukjak Tipra Mothani Kamalpur Bidhan Sabhani je Srirampur ADC village VC ni chairman borom gwnang chini Omol Debbarmani netritwe o prai tini 12 theke 13 jon jubok bini netritwe o tini Bharatiya Janata Party o jogdan rikha, chwng bono khabai khubai lamsogo. Ebong TTAADC o bini khukti bo khwnai je bwswk jora development wngkha, bo nije court sorkari ekta post o achukjak, as a chairman hisabe bo bwswk jonogonni bagwi samung khlai mankha, bono bini 5 bosor report card no khwnarinai. To obai khai chini Bharatiya Janata Party no biswas khainai samung tangnani bo tini chini dolo phaikha, chwng bono bo khabai khubai lamsogo. Chini borom gwnang Tiprasa Hamkrai Montri Bikash Debbarma ji, chini Bharatiya Janata Party ni netritwo Paritosh Debbarma ji, borokni upostiti o no tini chwng jogdan nakha borokno. To omai kainai chini borok rokno thokai mang, thokai mang, jebabe thokai kha, tini borokni khud niji jara chairman tongnai bo niji ma saka ano. Ang chairman tongwi, as a VC chairman hisabe prai aat noita dorkhasto rikha, aat noita resolution rikha, je o elaka no kaisa lama se sanmani bo thangnai 5 bosor dhori ekta culvert ni lama porjonto rijak liya bono. To ekjon chairman hisabe swabhabik, public bai tongo, jehetu public bono romnai. To tini jonogon bono romo bo uttor rimaya. Aboni bagwi o Tipra Motha je ekta jumla party, o jumla party o yakarwi tini borok je chini dolo Bharatiya Janata Party o jogdan riphaikha. Obo simiya, sara Tripura rajyo o jebabe tabuk TTAADC ni protekta elakani borok Tipra Mothani elak, mane Tipra Motha party ni, Bharatiya Janata Party o jebabe jogdan rinai ba agami dino teibo twi rwgwi phainai tongo, norok porikolpona baire tongnai. Karon borok jotono sai mankha, o 2026 mane BJP ADC o poddo bubar bachinai ebong chini naharmung, chini wansukmung, chini dophani bagwi samung khlainani, chini Tiprasarokni manthaino chwng ADC o achukmani pore sothik bhabe implement khainani result nani bagwi agami dino ekmatro borosa Bharatiya Janata Party. Aboni bagwi norok nukha tini i jubok rok jara dirghodin Tipra Mothani bagwi samung khlai phaikha, borokni bagwi kuno kormosongsthanni bebosta kwrwi. Taisingo chini borom gwnang montri sai khwnarikha, ADC ni je durniti, ADC o sudu tabuk tamo, mane bektigoto poribar tontro khainai, bahai khe gwnang chai manai, bahai khe o jagani EM wngthu, o jagani jara elected member wngthu, sudu nijini nok building tisanani, gari painani damni damni, Shillong o thangwi resort tisanani, obo hai rok se borokni tabuk target tongsu. To aboni bagwi abo borokno jebabe jumla khaikha, jebabe thokaikha, o 2026 o thokaimani uchit result borokno manai, ebong tini o chairman ni jogdan bai abo proman wngkha je agami dino ADC o sabo sorkar achukna thangwi tong, ebong sabo achuknai, saboni party achuknai, tini o chairman no proman khai rikha. Bo khud ekta sorkari protisthan ni borok. To aboni bagwi tini jaha BJP no abi debi kului tongnai, khuk sitra kului tongnai, borok khus khai tongdi, thik khai tongdi, norok agami dino BJP no kaham no result rinai, ebong jonogon sothik bhabe norokno result rina bagwi achukjak. Aboni bagwi ang besi kok sana thangya, je joni